kanang ako bitaw iwali kay about bitaw sa pag-encourage. Then dari kay kuan sa diri makita nato sa Romans 6 verse 6 to 7. Nasayra nato nga ang atong daang pagkatao nga makasasala gilansang na didto sa cross uban ni Kristo aron mamatay. Mao kana ang dili kita angay nga maulipon sa sala. Verse 7. Kay kon ang tao patay na, luwas na siya sa gahom sa sala. O sa kana gid bitaw then kuan kanang unsa pa may gahom nga kuan kanang atuwa na bitaw ato nang ilabay bitaw ang kuan kanang ang pagkaulipon dili nato nadawaton nga kuan dili man ko hinigugma then kuan dili nato dawaton bitaw nga kuan sinalikway man ko pero kuan daay kanang naday Ginoo bitaw nga nahigugma nato bitaw then kuan hukaso na bitaw nato ang daan nato bitaw nga pagkatawo kay kuan kanang the old has gone and the new has come na gyud then kuan bitaw kanang kuan sa tibuok natong kinabuhi dili makumpleto ang isa ka tuig kung walay pagsulay. Pero sa mga Christian pod dili pod makumpleto ang usa ka adlaw kung walay kadaugan bitaw. Then kuan kanang ingana bitaw gyud dani pod makita nato sa Mateo 6:25. Ako'y basa. Tungod nini sultihan ko kamo. Ayaw ka bala kaon sa inyong kanon og imnon aron kamo mabuhi o sa inyong ibisti. Dili ba mas bililhon pa man ang kinabuhi kaysa pagkaon og sa lawas kaysa bisti. Dili no kay dili gid bitaw ta nga mabalaka sa tanan bitaw nga atong mga panganon bitaw gyud kay kuan kanang kabalo man ta nga atong Ginoo man atong provider. Nabuhi man gali ang mga langgam nga walay kuan kanang dili wala sila kuan bitaw sakto nga pangbuot bitaw dili sila gatanom sa kahoy pero nakakaon sila unsa pa kita nga ginama sa Ginoo nga kuan bitaw kanang bless bitaw kay ta nga bisan karon naabot ta dinhi nga kuan aminaw sa pulong sa Ginoo tungod kay ang kadaugan bitaw ato bitaw yung naangkon then kuan diri pod bitaw kay kanang giatiman gyud ta sa Ginoo bitaw then diri kuan sa Isaiah 44:2 Leha kog basa. Ako ang Ginoo nga mao'y nagbuhat og naghulma kanimo diha sa tiyan sa imong inahan. Tabangan ko ikaw busa ayaw kahadlok o Israel. Katauhan nga akong pinili og hinigugma. O dire bitaw kay kuan kanang dili gid bitaw nato nga makita nga kuan kanang gipanganak ra tag kalit then kuan kanang moingon ta nga hala kinsa mainahan nako nga kuan kanang importante ka kunila then kuan kanang mabati nato nga gi-reject ta pero kuan daay ang Ginoo daay ang nagplano bitaw nga kuan kanang plano bitaw nga para ipanganak ta bitaw then kuan gali mao ging plano sa Ginoo bitaw nga si Manang og si Manong gikuan bitaw gitagbo para moanak bitaw ta ipanganak bitaw ta then kuan kana kay kanang kinahanglan gyud bitaw nga kuan kanang moingon ta nga importante ko kay kuan kanang anak ko sa Ginoo then kuan bitaw diri pud sa kuan sa Jeremiah 31:14 Alay ko basa. Buskon ko sa mamayong mga pagkaon ang mga pari ug hatagan ko sa tanan nilang gikinahanglan ang akong katawhan. Ako ang Ginoo may nagsulti niini. O dire bitaw kay ang Ginoo nagyud bitaw ang kuan kanang giguan nagyud bitaw niya nga kuan kanang ang Ginoo gyud bitaw dili gid ta niya pasagdaan nga kuan kanang maulipon ta den manglimos ta den kuan kanang dili gid bitaw ta pasagdaan sa Ginoo nga kuan magkinaunsa ta dira but kuan gyud kanang giatiman gyud bitaw tag maayo sa Ginoo bitaw gyud nga kuan hatagan ta niya sa tanan natong gikinahanglan den bless bitaw kay ta nga moingon ta nga kuan kanang hala wala na poy kanon karon den kuan kanang pero matingalan lang ka nga naay naabot sa inyo ang bugas natingalan lang ka nga naay naabot sa inyo ang sudan natingalan lang ka nga kuan kanang nanay kwarta bitaw gyud then natingalan pud ka nga kuan doble na ang gihatag sa imoa bitaw gyud then ingana kay ug unsa bitaw ka bless ang Christian bitaw gyud so importante gyud bitaw nga magpabilin ta og mo padayon bitaw ta sa pagsimba bitaw sa Ginoo then sa kuan sa Salmo 25:10 ang tanang paagi sa Ginoo gugmang walay paglubad ug pagkamatinud-anon alang naagtuman sa iyang kasabutan ug kasuguan. So dari bitaw gyud kay kuan dili gyud ta angay mahadlo kay kuan gud kanang gugmang walay paglubad gyud bitaw nya ang gugma bitaw kay nagrepresent nga kuan kanang mahimo kang kuan gawasnon bitaw gyud then ang gugma bitaw gyud kay kanang ug unsa ka kuan bitaw gamhanan bitaw na siya nga pulong bitaw gyud then kuan kanang sa Jeremiah 31:13 balik. Unya ang mga babae nagsaya og maglipay og magmaya ang mga lalaki batan-on og tigulang. Lipayon ko sila og ang ilang pagbangutan ilisan kog pagmaya
ug ang ilang kasubo ilisan kog kalipay. So dire bitaw gyud kay kuan kanang sa panahon nga natay mga problema bitaw sa panahon nga nagmugot bitaw ta pero dili ta pasagdaan sa Ginoo. Hatagan ta niyag kalipay bitaw gyud nga kadaugan nga kuan bitaw kanang ang kadaugan kay mulabay na siya pero bisan pag unsaon dili gid na malimtan bitaw kay gikan gud sa Ginoo. Then dira bitaw ang kadaugan bitaw gyud usa ka kuan bitaw usa ka buhi bitaw nga kanang lisensya bitaw padulong sa langit nga kuan isa pud siya ka buhi nga kuan bitaw kanang mooy kuan bitaw nga bless ka. So kuan kanang sa Salmo 31:7. Alay kog basa. Paglipay gayod ako tungod sa imong gugma kay nakita mo ang akong mga pag-antos og mahibalo ka sa akong mga kalisdanan. Mao bitaw na kay kuan kanang naagid bitaw bless bitaw gid kay ta kay naagi nagtabang bitaw gid nato nga Ginoo. Then kuan ang Ginoo gid bitaw dili siya mabugal-bugalan pero kuan gid siya kanang maluluyon bitaw siya. Then kuan kanang nagantos gay siya didto sa cross bitaw. So kuan kanang dili gid matawag ang Christian ug kuan kanang magpayahay lang bitaw. Pero kuan kanang natay pagsulay pero ang kuan bitaw kanang naagi poy nagtabang nato. Ug kuan kanang bisan pag karon kay natay mga pagsulay bitaw gyud nga kuan grabe kay atong pagsulay karon then kuan kanang naata sa kuan sa kangit-ngit bitaw pero bless kay ta kay kuan naabot ta karon then naabot ta sa ingana nga adlaw then kuan kanang natay kalipay then kuan puno bitaw sa gugma nga walay paglubad bitaw then grabe kayo ang pagpamuhat bitaw sa Ginoo then kuan mao na nga padayon bitaw ta nga kuan kanang atong pagtuo bitaw gid sa Ginoo dira lang gid niya kay kuan kanang kana pud moabot bitaw ang panahon nga kuan kanang mag-mission bitaw ta sa lain-lain nga mga lugar bitaw pero kuan kanang nag-ingon pud siyang pulong nga kuan ang tanang tawo bitaw gyud mosimba gid sa Ginoo then bisan atong mga pamilya bitaw muluhot gyud sa Ginoo so kuan kanang bisan pag kuan karon kay muiyak ta pero ingon man pud sa pulong sa Ginoo nga dili man makawang ang tanan bitaw gyud nga makita gid nato ang kadaugan gid bitaw sa atong kinabuhi nga atong mga pamilya mosimba den ang atong mga tanan bitaw nga atong mga silingan kay mosimba gid bitaw sila then kuan kanang unsa may bili sa kuan bitaw sa pag-crucifying ni Jesus bitaw ug kuan kanang ang mga tawo kay kuan kanang dili masangyawan bitaw sa pulong then kuan kanang grabe bitaw kaayo nga ang Ginoo gyud nagpamuhat gyud padayon bitaw sa tua then sa 2 Corinthians 4:8-9 basa. Gisakit kami sa tanang paagi, apan wala gayud mapukan. Naglibog apan wala gayud kawadig paglaom. Glutos kami sa mga tao apan wala gayud biyai sa Dios ug bisan tuod gidagmalan sa makadaghan wala kami mamatay. Amen. So kini bitaw kay kuan kanang isa bitaw gid ni kakuan nga nagpamatuod nga kuan naagi Ginoo. Then atong Ginoo dili lang siya nga Ginoo but siya atong amahan bitaw gyud nga bisan pag unsaon tag lutos bisan pag atong pamilya mo imulutos nato pero maabot ang panahon bitaw nga ang atong bisag sila ang galutos nato sa una pero makarealize sila then nakasimba na din sila bitaw. Then dire kay bisan pag kuan nadamag ta pero bless man kay ta bisag kuan bisag maluya ta pero dili man ta pasagdaan sa Ginoo. Basta kuan lang gyud bitaw magpadayon lang gyud bitaw ta. Then bisan pag daghan sa makadaghan kay kuan kanang na puno na kay ta sa problema sa makadaghan kay kuan nadamag na ta pero kuan kanang sa makadaghan kay naunsa na ta na disgrasya or bisag unsa pero kuan bitaw bless bitaw gid kay ta kay nay nagatiman nato bitaw nagi nagcomfort bitaw gid nato nga kuan kanang moingon gid ang Ginoo bitaw nga naa ko nimo then kuan basta kuan kanang padayon lang gid bitaw then huna-huna nga naa ko nimo then ingana bitaw gyud nga kuan kanang unsaon man pud nga kuan kanang daghan kay mga tao karon bitaw nga kuan daghan kay nga ang uban kay kuan kanang makaingon sila ba nga wala sila Ginoo ang uban kay ilana bitaw gikuan ilang gi-reject ang Ginoo kay wala tungod kay wala bitaw sila kabalo nga kuan na aday nagpakamatay sa krus bitaw then ang uban kay kuan kanang bisag unsa na lay buhaton then magpakasala kay wala sila kabalo unsay gugma bitaw sa Ginoo para nila bitaw then pero kuan kanang nasayod ko nga ang Ginoo magapamuhat gyud nila then kuan kanang sa kuan pod sa John 8:12 Kay ang bunga sa kahayag mao ang kaayo, katarong og kamatuoran. bitaw kani kay mao gyud bitaw ang bunga sa kahayag gyud bitaw then kuan kanang kaayo then ay kamatuoran so kuan kanang dili gid ka mabalaka sa tanan kay kabalo man ka nga naglakaw ka sa kahayag bitaw so kuan og maglakaw kog kahayag kay kuan gyud kanang masiguro na bitaw nato ang tanan nga ang Ginoo tag-iya gid sa tanan
then kuan kanang ang Ginoo kay dili gid limitado ang Ginoo bitaw gyud. Then kuan diri po sa Isaiah 41:10. Isaiah 41:10. Do not fear anything, for I am with you. Do not be afraid, for I am your God. I will strengthen you. Be assured, I will help you. I will certainly take hold of you with my righteous right hand, a hand of justice, of power, of victory, of salvation. Amen. So dire bitaw makita ang kuan kanang ang kaayo bitaw gyud sa Ginoo nga kuan kanang lig-unon pa ka den tabangan ka sa tanang paagi bitaw. Den kuan kanang panalipdan pagid ka den kuan kanang ang Ginoo gamhanan siya nga mo panalipod bitaw gyud nimo. Den kuan kanang proteksyonan kaniya ug dili gyud ka maunsa. Den kuan kanang dili gyud kaniya pasagdaan ug unsa bitaw ang kuan ug unsa bitaw ang pagbuot sa Ginoo. Den mo gyud nay matuman gyud bitaw para sa imuha. Den kuan ug kanang og panalipdan ka sa Ginoo gyud bitaw kay dili gyud makatupong bitaw ang kaaway dinhi bitaw nato. Dili gyud siya makaduol bitaw gyud bat hinuon mudagan hinuon siya bisag wala pagalitan ni kuan bitaw niya kanang igo pa ta ni istorya igo pa ta nagpray bitaw pero ang kaaway mudagan na gyud bitaw og maulawan. So kuan kanang kita katawan man ta sa Ginoo so kuan bitaw kanang kita ang musuipa sa lubot sa kaaway kay kuan kanang lisod po kayo no ang kuan kanang ang anak sa Ginoo may kuan bitaw daogon bitaw sa kaaway but kita bitaw ang musipa sa kaaway gid bitaw then nga kuan wala bitaw siya kuan gahom para nato gid bitaw then kuan pod sa Isaiah 26:4. Isaiah 26:4. Trust confidently in the Lord forever. He is your fortress, your shield, your banner. Wow. For the Lord God is an everlasting rock, the rock of ages. Hallelujah. Amen. So dire bitaw gyud kay kuan kanang samtang kuan kanang naapatay kinabuhi. So kuan gyud kanang magpabilin gyud bitaw ta sa Ginoo kay ang Ginoo gyud bitaw batong dalampanan gyud bitaw nga magpabilin. Then kuan kanang bisan pag unsaon ang Ginoo kay kuan gyud magpabilin gyud bitaw og magpabilin kaniya. Then bisan pag maluya ka pero magpabilin gyapon siya nimo bitaw. Then kana kay kuan kanang importante kay nga magpabilin bitaw ta sa batong dalampanan gyud bitaw. Kay kuan kanang og muhawid bitaw ta sa Ginoo dili gyud ta niya kuan buyan bitaw gyud. Then kuan kanang sa Romans 8:26. Roma 8:26. In the same way, the Spirit comes to us and helps us in our weakness. We do not know what prayer to offer or how to offer it as we should. But the Spirit Himself knows our need and at the right time intercedes on our behalf with sighs and groanings too deep for words. Amen. Dire bitaw gyud kay nagpamatuod nga kuan kanang dili gid ta mahadlok kay naman pa Holy Spirit bitaw gyud sa tua. Then kuan kanang dili gid ta mahadlok sa tanan gyud bitaw bisan pa sa pagwali then sa pagampo kay kuan kanang dili man para sa tawo bitaw ang imong ampuan. Ay dili bitaw para sa tao nga kuan kanang maulaw then kuan kanang ikuan ra bitaw i-reject na lang bitaw bisag i-convict bitaw but ka Holy Spirit manggudgud na then kuan kanang og ka Holy Spirit kay kuan gyud kanang moigo gyud bitaw sa kasing-kasing sa tawo gyud bitaw then kuan kana kay kanang sa Romans 14:11 pod. Romans 14:11. For it is written in Scripture, as I live, says the Lord, every knee shall bow to me, and every tongue shall give praise to God. O bitaw kini kay kuan gyud wala gyud exempted bitaw kay ang tanang tawo gud binuhat bitaw sa Ginoo so ang tanang tawo gyud mosimba gid sa Ginoo then kuan kanang dili magudpud mahimo bitaw mahimo sa tawo nga kuan ang tawo mohatag og gininhawa bitaw sa usa ka tawo kay kuan kana ang Ginoo ra gyud makahatag og gininhawa sa tawo bitaw ang Ginoo ra gyud maghatag og kusog bitaw sa usa ka tawo gyud bitaw so ang Ginoo gyud bitaw ang provider sa tanan gyud bitaw then kuan kana ang Ginoo gyud ang tanan gyud maghatag gyud og kuan kana so diri kay kinahanglan nga kuan kanang sa boldness gyud bitaw nato kay kuan kanang na-realize nako ba nga dili gyud ta angay madlok sa kuan kanang sa pagpangampo gyud bitaw kay kuan wala man da exempted ang tanang tawo man gyud ay kanang muluhod man gyud sa atubangan sa Ginoo so kuan kani kay kuan wala gyud exempted and kabalo man pud ta nga ang Ginoo gyud bitaw ang magpamuhat ug mangampo bitaw ka then og kuan kanang magministry bitaw ka kay ang Ginoo gyud ang magpamuhat bitaw gyud nga maabot ang adlaw nga kuan kanang ang usa ka milagro bitaw nga kuan naay dili mo tuo nga ang tanang tawo kay kaya gyud nga mulakaw bitaw sa dagat then kuan kanang ang tanang tawo bitaw gyud kay kuan kanang bisan ang patay mabanhaw bitaw
kay kuan kanang ang Ginoo gid bitaw ang magapamuhat gid bitaw. Then kuan sa Panaltihon 29:25. Kadluki ang tawo og malaot ka sa ligi ang Ginoo og mabulahan ka. So dari bitaw kay kuan kanang ug musalig ta sa tawo wala gid kasiguraduhan gid bitaw. Pero ug musalig ta sa Ginoo kuan gid ang tanang kasiguraduhan gid bitaw naa gyud. Then kuan kanang ug musalig ta sa tawo kay kuan kanang mapakyas gyud ang tawo. So kuan kanang ang tawo gyud kay kuan gyud kanang selfish gyud bitaw. Pero wala ko nag-ingon nga ang tanan. Pero kuan bitaw kanang nagi tawo nga selfish mao nang kuan kanang dili gid kasiguraduhan gid bitaw ang tawo. Pero ug mosalig ta sa Ginoo dili gid bitaw siya mapakyas nga kuan ug mosalig ta niya kanang itugyan nato ang tanan natong problema but mutabang gid siya. Then mohatag gid bitaw siya nato og kanang kapahulayon gid bitaw. Then kuan kanang bisan pag kuan kanang og moduol ta niya kay dili gid bitaw ta niya pasagdaan nga talikdan. Then kuan kanang kasab-an kay naabot na ana pero kuan gyud kanang tabangan gyud bitaw ta niya nga kuan kanang naa gid yang pagpaubos gid bitaw para sa tuwa bitaw gyud. Then kuan kana kay ingana gid bitaw kamaayo gid bitaw ang Ginoo. Then sa 1 Corinthians 15:58. Usa mga minahal kong kaigsuonan, tindog ka mo nga lig-on ug dili matarong. Pagpugi ka mo kanunay sa inyong pagalagad sa Ginoo kay nasayod ka mo nga ang inyong pagalagad dili gayon makawang. Amen. So dire gid bitaw kay dili gid ta basta-basta on gid bitaw sa Ginoo. Musimba ta niya gid kay mutawag gid ta niya kay kuan gyud kanang dili gid bitaw makawang atong mga pagampo gid bitaw. Then sama atong kaniya kay kuan kanang nag-ulan then nagampo si daddy so kuan karon ginawala bitaw. Then kuan ingana kay ang og pagtuot sa Ginoo pagtuot gid sa Ginoo. Then kuan kani kay kanang og pupadayon ta sa pagkuan gid bitaw og pagpadayon ta pagsimba gid bitaw sa atong buhi nga Dios kay kuan dili gid bitaw makawang ang tanan. So kinahanglan gid nga mobarog ta nga magpalig-on kay saan man to nga ni parog siya unya huyang unya natumba ra dayon. So kinahanglan nga kuan we stand straight gid bitaw. Then kuan kanang ang Ginoo may maghatag bitaw nato og kusog basta kuan gyud kanang matag man ang Ginoo basta kuan gyud bitaw kanang samot naguhaw kay ka. Then ingana then diri pud sa kuan sa Jeremiah 32:17b. Lord God, behold, you have made the heavens and the earth by your great power and by your outstretched arm. There is nothing too difficult or too wonderful for you. Mao bitaw na kay kuan wala gyud lisod sa Ginoo gid bitaw. Then kuan kanang bisan pag ang kuan bitaw kanang ang tanan kay mabuhat gyud sa Ginoo kay ang Ginoo gid bitaw ang tagiya sa tanan. Then kuan kanang ang Ginoo gid bitaw ang kuan kanang ang magbuhat ag magkuan kanang magpamuhat gid bitaw sa tanan nga kuan kanang wala gyud lisod para sa Ginoo gid bitaw og kuan kanang bisan pagkaron kanang kuan bitaw nakasam sa ministry bitaw gyud then kuan makita nimo nga kuan kanang lisod kayo bitaw ng tawhana kay gikuan gyud bitaw pud sa kaaway pero kuan og pagampo ka daw tubagon gyud ka sa Ginoo og wala gyud lisod para sa Ginoo gyud bitaw nga bisan pagkatong kuan bitaw kanang kuan nagyawa ba kana kay nayawaan bitaw gyud pero kuan kanang ang Ginoo gyud ang magpamuhat bitaw gyud niya ug kuan ang Ginoo gyud ang mag-aayo bitaw nila kay sa kuan pud bitaw kanang sa buhi nga kadaugan bitaw sa mua kay kuan kanang ang mga balatian gyud bitaw dili magpabilin sa mua kay kuan kanang nasayod gyud bitaw mi nga ang Ginoo gyud ang mag-aayo gyud bitaw namo. Then sa kuan sa Salmo 18:2. Ang Ginoo mao ang akong tigpanalipod, siya ang lig-on kong kuta ug manluluwas. Ang akong Dios akong kalig-on ug siya ang akong dalagpanan. Manalipod siya kadako sa mas taming luwason niya ako kay siya ang akong sandigan. Amen. Hallelujah. Dili bitaw gyud kay kuan kanang ang Ginoo gyud bitaw atong sandiganan gyud bitaw. Then sa bisan pa man kanang sa tanan nga mga pagsulay gyud bitaw sa tanan nga bisan pag-unsa bitaw pero bisan pag ug mulakaw ta sa Ginoo kanang naay nga maluyat ta naay nga matumba ta pero kuan kanang run for God gyud bitaw kanang mudagan ta para sa Ginoo gyud bitaw kanang bisan pag magkinaunsa katong para katong giingon ni kay Jim pa nga kuan kanang bisan pag kuan kanang dili ka ganan kanang nalayahan ka pagbasa sa Bible basa bisan pag nalayahan ka pag pero angko sama ra gud bitaw anang kuan kanang bisan pag kuan kanang sakit kay pa kanang nadamag ka den kuan kanang nadamag ka den kuan kanang ulaw kayo kuan bitaw ibangon kay kuan kanang naulaw na ka pero kuan kanang kinahanglan gyud nga mobangon gyud bitaw then kuan kanang sa tanan gyud bitaw kay
kanang mubangon gid ta sa tanan gid bitaw kay ang Ginoo gid ang sandikanan gid bitaw then ang Ginoo gid ang kuan atong taming gid bitaw then ang Ginoo pud atong sandikanan then ang Ginoo atong balay nga kuan kanang siya atong balay then siya pud atong comforter bitaw then kuan ug padayon bitaw ta sa pag-alagad sa Ginoo dinhi nato makita sa kuan sa 2 Timoteo 4:8. Ug karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan ang purong-purong sa pagkamatarong nga niadto niyang adlaw iganti kanako sa Ginoo ang matarong nga maghuhukom ug kini dili kanako lamang kun dili sa tanan gayud nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. Amen. Dira bitaw makita nga ug magpadayon ta sa pagkuan bitaw sa pagsimba sa Ginoo dili lang gid bitaw nga maabot tag langit then kuan lang kanang maglingkod lang ta sa langit then magkuan ra magampo ra niya then mo worship ra sa Ginoo pero nagid bitaw tay ganti gid bitaw then nagid tay kuan kanang purong-purong bitaw gyud nga purong-purong sa ano to himaya then kuan kanang kuan gyud kanang mana nga importante gid bitaw nga dili ta magluya-luya kay ug kuan kinahanglan gyud nga og gisugdan kinahanglan tapuson gyud para